So ta kɔn kɛ lɛr mi pɛth ɛlɔ̱ŋ. Da kɔn share kɔn i̱ da̱ŋ wan i̱ dhiec i̱ ci bɛnde. Kɛ ni kɔn mi jɛ kɛn. So go̱rɛ jɛ nɛnɛ da kɔn share, da kɔn la ni di kɔn da kɛn jɛ kɛ pɛth. Ni di lɛ ji̱ dhɔran. Min go̱rɛ lar kɔn a wä nɛnɛ, lɛr mi pay ban kɛ buɔ̱m mi tɔt ma kɛ rɛ jɔm. So go̱rɛ jɛ bia liŋ kä bia share. Ɛn ram ci ben gɔaa share. Ci lat mi ci lat ɛ wal cɛ ben. Tɛ jɔc kɔn nɛnɛ. Min tuɔɔkä te kɛ thaak mɛ duɔl pay duɔl a walɛ. Ca dic ca naŋ kɛ kui̱ lɛr kui̱ mi kɛ jɔkɔ kɛ raar. Ca kɛ lath rɛy dhorikiɛn. Kɛnɛ kɛ jɔk kiɛr mɔ kɛ lëw a wä kui̱ mi kɛ lëw ci kɛn mɔ kɛ dic ca naŋ. Ja weni te kɛ thaak mɛ. So go̱ri jɛ nɛnɛ kɔn diaal yɛn ni tin kɔn tin te guami. Wanɛ jɛ kɔn nɛnɛ cɛn te kɔn mi car kɔn kɛ thaak mɛ canɛ jɛ pal piny. Kɔn mɛ lat kɛ jɛ tet kɔ go̱r kɛ nɔ nɛnɛ burum kɔn kɛ dic. Kɔ mɛ dic muri ni na di naŋ kɛ jidan. Kɔ ca dic ca naŋ kɛ jɔgɔ. Ca wä la rɛy diɛn la wä yɔ cäŋ tim ca tuɔk däŋ rum ni nak kɛ däŋ rum nak puɔ̱ny dee jɛ ɛ dee dee yiëth kɔn. So kɔn go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ kɔn diaal, kɔn ni diaal tin te wi̱c dee wi̱c ni wä ni kɔn diaal te kɔn thin kiɛ ji̱ ram gui̱cä ni kuɛ ciɛɛr kä dee muɔr kiɛ kɔn ni te wi̱c. Can rɔ dan pal piny ni mɛ lat kɛ jɛ ŋa̱ckɛ. Bi kɛn kɔn näk bi kɛn ji̱ diɛn muc kɛ dec ni bikɛ rɔ diɛn gaŋ kɔ ŋic kɛn ɛ kum tëk kɛ ko̱n ɔ. Ɔnɛ jɛ ko̱n ɛnɛ bia na la lär ko̱n ɛnɛ ca dec ca naŋ rɛy diɛn. Dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔkɔ ci kɛn naŋ kɛ jɔkɔ kɛ ilɛr kɛ thaak mɛm rɛc kɔn kɛ jɛ mɛtɛ. So ci kɛn tekɛ dual mi di̱i̱t ko̱n ɛnɛ dɔ̱ŋ bi nuɛrɛ kɛ kap ko̱r. Ci ji̱ diɛn cɛ wä pi̱w. Ci nɛɛkiɛn guic kɔn ɛn, okay. Ŋu ba lɛl ɔ ba dee dhil naŋ rɛy nath bi kɛn a wä gaŋ. Ci tam mi ci mi dan mi ci tuɔk ci bi tuɔk nyɔk. So kɔn ɔ, kɔn wä kɛn kɔn ni ca moc kɛ dee ca kɔn guic gaŋ kɔn kɛn kɔn la rɛy jɔ. Kɔ mi ci cu ŋa̱c nɔ bä. Cuɛ lɛ go̱o̱r nɛnɛ bi lo̱r rum kɛ kumɛ. So kurɛ pal piny gua̱ tit thin. So bi jut thin pärä kä thin ci tac kɛn a pärä kä kɛ jɔ. So jɛn go̱o̱r ɛ lar yɛ mɔ. Jɛn go̱o̱r banɛ rum kɛ kumɛ buny. Kɛ kumɛ buny cɛ nhɔk bä mɛ lat kɛ mɛ bɛr. Lo̱kɛ jɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Duŋ nɔ nɛnɛ ni ti te wi̱i̱ ŋuɔ̱n ni ciɛŋ. Ti te kuäärä. A tekɛn kɛ luaŋ kɛ nɛnɛ bi kɛn lar nɛ mɛ a tuɔk nɛnɛ. So ko̱n ɔ luaŋdiɛn wä nɛnɛ bi kɛn yɛ kɛn bi kɛn gaŋ. So cɛn kɛ bɛl kɛ kɛ jɛ lat dee kɛn lat kɛ jɛn lat dee kuäär an lat bä mɛ te kɔn kɛ kuäär mɛ te nhiam. Ka so thilɛ kɔn kuäär ci mi ciɛ nɔmɔ ni cɛ tuɔk. So ko̱n ɔ dee ci kɛn naŋ rɛydiɛn a tekɛ thak mɛ ja jɛli. Bɛ cop a tekɛ rɛydiɛn. Kui̱ lɛr mɔ wi̱i̱ kui̱c mɔ jɔk kiɛr mɔ kɛ liw ci kɛn a thiaŋ. Ci kɛn go̱r wä nɛnɛ bɛ tɛmɛ. Ba lɛl guic kɛn ɛn dɔ̱ŋ bɛ tɛm bi tuɔɔk mi dɔ̱ŋ dee nuɛr jɛ lat. Kɛn nɔmɔ ci caran. Ŋuɔ̱t a go̱r kɔn mal. Jɛn mal ti thin. Cɛn ti mi dɔ̱ŋ mi guic dee ti thin. Jɛn ɔ lat kɛn ɛ tɛn mal thin go̱r kɔn mal. So ni mi bi ku guic kɛ wi̱c dit. An mi ti thin ɔ nɛnɛ. Riɛl rɔkä. Jɛn ci tuɔɔkä. Mi ti ni dit bi wä kɛn ɛ ci naŋ. Ŋa̱th jɛ buru min kɛ dec pal rɔdun piny ɛ tɛ. Cɛn a go̱r nɛnɛ bɛ tɛkɛ mi bi tuɔɔkä kɔn. Cɛn a go̱r bɛ tɛm bi tuɔɔk kɔn. Cɛn a go̱r tɛm bi rɔɔdɛ laat. Mi bi kɔn moc kɛ riɛk kim bi kɔn ɣa̱a̱m. A jɔw ma wäkä ji̱ Makɔat. A jɔw wäkä ji̱ Buc ji̱ Pul Dɛŋ. A wäkä Nuɔr Zun kɛɛliw. A wäkä ni diaal te Gambɛl. Ca thil mi ca kɛ thak mɛ. Päl rɔɔdɛ piny. La ko̱r ca ko̱r pärä kɛ. So mi jɔc ni nɛ ci kɛn a ŋa̱c bä kɛ te bi na kɛc kiɛ bɛ tɛm ba lɛl ci kɛn ji̱ diɛn moc kɛ dec. Lɛr ma wäkä yɛn diaal. Raan däman luäk, raan nyiman luäk. So bi teni pärä kɛ thin. Kɛ thak mɛ tɛ ci kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ dec ni. Cäŋ wi̱i̱ kɔn dee rom ni na kɛ dec. Thil ni dee kɔn dee na rom kɛ gɔl. So ci kɔn go̱r bi kɔn nyieny kumɛ, thil kɔn ŋuk kɛ kumɛ, thil kɔn ŋuk kɛ buɔ̱ny. But jɛn ɣän ɛn pal rɔ̱d min guath ti kɔn thin ɔ. Of course, dee kɔn ko̱r yɛn lɔŋ kumɛ, la na nyieny kɛ kumɛ ni wal. Duŋ nɔ nɛnɛ, Lat kɛ jɛ ŋa̱ckɛ. Kɛ lat kɛ jɛ ŋa̱ckɛ guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t. So jɛn go̱o̱rɛ lat ji̱ ji̱ ram mɔ. Nɛ mɛ kɛ thak mɛ tɛ cikɛ wä. Ta̱yɛ kɛ tension. Mɛ kuut lɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Wä nɛnɛ. Ŋäni ti te rɛy Gambɛl. Ti la yuɔth. Caran ɛŋu? Caran ɛŋu nɛnɛ banɛ ciɛ manɛ kɔn banɛ kɛ luäk kɛ information. That's it. Jɛ lat ɛ bɛ lat, jɛ lat ɛ bɛ lat. Mi ci rɔɔd bi luɔ̱ŋ kɔ bi cop. Kɛ human being cɛ Kuoth cɛ cak baŋ la cak ni la raan ni kɔ ji̱ raan. So ɣɔn a kɔn nɛnɛ bi ci mɔn a kɔn bikɛ luäk, duɔ̱ɔ̱p bikɛ luäk, luäk kɛ jɛ, luäk kɛ jɛ. So mɛn tuɔɔk kɛ tɛ jɛn a te thi̱n. Ci kɛn dec naŋ rɛydiɛn. Ci kɛn tekɛ thigath nɛnɛ tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti bi ben. Cɛ kɛ moc kɛ dual mi di̱i̱t. So mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ci kɛn dec naŋ rɛydiɛn. Mɛ kuay rɔ lat kɛ jɛ, lat jɛ kɔn nɛnɛ. Mi dɔ̱ŋ tekɛ, mi dɔ̱ŋ dee raan car, mi dee lat, mi dee tuɔɔk. A raan ci wä kɛ thaak mɛ. Bi rum ni nyin kɛ kumɛ. Kɛn ɛmɔ lat kɛ jɛ tet. So bia tɛ mal kä bia share yɛn i̱ diaal, yɛn i̱ 134 ti ci bän ti. Dee yɛn share dee gɔaa lɔŋ. Dee ni kɔŋ dee kɛ luäk. Dee ram dɔŋ bä ram thil puɔn dɔŋ dee ram dee puɔn wä jek dee man dee wä luäk kɛ jɛ. So kɔn ci kɔn go̱r guɔn kɛ kumɛ. But action dan, action dan. Bi ku guic wi̱c dit. Ala jɛn. So te ti ŋuan dee lat agua kɛ ti ca dee lat agua. But ta ruac kɛ ram jak guic jɛ. Yeah. Ɛn bia tɛ mal.